Puasa nih mudil jua pang nafsu kita nih, ih. Urang mambawa anu pisang mantah aja handak. Ih, kada bawa pisang mantah dan maka asa acar yo. Ih, ada babuka kasihan, langkap makanan. Iwak batanak, iwak babanam, uma batangah, nah, batangah cipir saurangan aja. Banyu ni dua tiga macam, es campur, es cindul, teh panas, arau. Baya babuka, sacangkirannya hibak dah. Napa satangah liter cindul? Oh, habis. Apa dah baya tarawih, bariga, di sajadah cindul ada kaluar. Napa kabar? Napa jurang nih? Cindul datang di mana nih nah? Ih, ada tahu nah tuntung banar. Nya bulan puasa ni sama di hari-hari jua. Amun talalu banyak makan babuka tu, yang tarawih tu, uma, layat, layat. Ih, layat, nya kakanyangan. Ini. Cuma ada jua kisah aja, kisah. Ini nang laki kisah. Laki ini kada panahanan puasa. Baya puasa partama manguhup mi. Anu, laki, bini kada tahu. Manguhup mi, dua bungkus sidin tangah hari. Baya pun muntah. Mi kaluar. Bini bingung. Ujar bini, sahur tadi kada mau, kada ada mamakan mi, kada mamasaki mi. Kanapa laki ni muntah kaluar mi? Datang di mana mi? Tahu jar laki urang bakaramat kaitu jua. Muha, dua bungkus habis. Ih, dah bakaramat. Maka bila di langgar ni mambaca sahajus pina kada tarasa. Di rumah dua lambar gin. Ada nang bismillahirrahmanirrahim mamikirakan sadaqallahul azim sudah. Belum puasa. Nah, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pina mangantuk mata nih. Sadaqallahul azim. Kada taparak. Baya di langgar satangah lambar sidin. Malah handak lagi maangkat ka sebelah lagi pulang. Hah, ada apa nih? Nah, tauhid malajari kita. Kita beribadah cukup hanya Allah nang tahu. Cukup Allah nang melihat, kada usah minta lihat lawan makhluk. Kita ka warung nih, minum di warung. Bapandir lawan tukang warung. Napa mana jar tukang warung aja kita hidup nih. Napa jar tukang warung? Habis judu sarak. Tah jar tukang warung iam. Habis umur mati tukang warung ai. Habis duit bahutang. Nah, napa jar tukang warung kana dusta. Nasib ini. Ini artinya kita maratap lawan makhluk nih sangat tidak dianjurkan dalam agama. Ayu ja kaya apa kita. Bulih kita mangadu, bulih. Cuma bangun tangah malam kah, jam 11 kah, andak sajadah. Tuhan, tulungi ulun. Lawan Tuhan aturannya nang mangadu. Lawan Tuhan nang Maha Kuasa, nang Maha Sugih, nang Maha Segalanya. Di situ cucuk baucap. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala yaitu sama. Sama artinya mendengar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lawannya somam, artinya tuli. Mustahil ia tuli. Wajib Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengar. Dalilnya, laqad sami'allah, atau di kitab lain tu, wallahu sami'un basir, innallaha sami'un basir. Artinya, sesungguhnya telah mendengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sifat Allah Ta'ala mendengar ini, Allah Ta'ala ini artinya maha mendengar. Mendengar Allah Ta'ala ini adalah lain daripada kaya kita. Sidin bersifat mendengar kaya apa? Ya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, kada sama pandangaran sidin lawan pandangaran kita. Kita mandangar, tapi kita pakai talinga. Kita mandangar bisa jelas, bisa kada, bahkan kada mandangar sama sekali. Mun jauh kada mandangar di kita. Mun parak bisa jelas, bisa kada tapi jelas, bahkan bisa jua kada mandangar. Kenapa? Karena kita ni makhluk. Allah Ta'ala pang mandangar, sidin mandangar bukan hanya suara atau geritik hati, tapi juga sidin mandangar dengan benda-benda apa saja. Jadi Allah Ta'ala tu mendengar bukan hanya suara, tapi benda pun didengar oleh Allah. Nah, ada kita mendengar suara aja. Mun benda kada kawa mendengar kita. Allah Ta'ala ini mendengar, dan sifat mendengar ini Allah Ta'ala kepada seluruh makhluk yang diulahnya. Apapun yang diulah oleh Allah Ta'ala, mulai apa aja, mulai langit, bumi, barang antara kaduanya, tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi, mana aja, Allah Ta'ala mendengar dengan jelas. Kenapa Allah Ta'ala mendengar dengan jelas, baik pun nang di mana aja? Karena Allah Ta'ala itu dekat lawan kita, dekat lawan segala apa yang diulahnya, parak. Jadi kada bajarak, nang bajarak tu kita aja. Jauh yang kada mendengar itu kita. Tapi kalau Allah tidak ada jarak, tidak ada waktu, di mana pun Allah Ta'ala mendengar dengan jelas. Dan pandangaran Allah Ta'ala ini tidak hanya suara, tidak hanya geritik apa jua di dalam hati kita, sampai benda-bendanya awak kita didengar oleh Allah. Jadi mun kita ni yakin, sudah paham, mengerti bahwa Allah Ta'ala itu mendengar dengan kita, lalu kita ni berdoa, berdoa lawan Tuhan. Apakah kita berdoa ni mahabarakan lawan Tuhan hajat kita? Mun kada dihabarakan, dipadahkan Tuhan kada tahu lah, tahu. Biar kada kita berdoa gin tahu ai. Cuma kanapa kita berdoa? Supaya kita ni manampakakan sifat kehambaan kita. Dan kita ni jadi berdoa karena kita ni hamba. Minta ai lawan patuanan. Nah, jadi Allah Ta'ala ini sifat sama ini mendengar semunyaannya, apapun nang kita gawi, cukup haja Tuhan gin tahu. Kada usah minta dangar lawan urang. Amun sudah paham, mangarti, kada usah minta dangar lawan urang. Nah, jadi kita beribadah, amalannya nih banyak ya bawiritan, banyak ya baca sholawat, banyak ya baistighfar, apalagi di bulan Rajab, bulan Sa'ban sudah, kena Ramadan nih ganal-ganal tarus nih. Nih bulan, 3 bulan nih apa jurang panin pahala. Jaka urang badagang nih ya bungarannya nih. Nah, jadi tampulu nang kada tapi bagawi jua, ada pina panghujan di rumah, pina balingkun jua misalnya, ambil ai tasbih. Subhanallah kah dibaca, astagfirullah kah, sallallahu ala sayyidina Muhammad kah, bagamatan kita mangumpulakan isap mati. Mun harta ni dikumpulakan jua, cuma kada tantu tabawa. Nah, nang kita ni mancari nang supaya tabawa mati. Harta pang balum tantu teh, bisa tabawa, bisa kada. Nang jelas tatinggal pang. Ih, nah, jadi nang amalan barang banyaki. Kalau pina berharap dengan amalan nang kita baca, mudah-mudahan Allah menghapus dosa kita bahari. Karena sabarataan kita ni kadada pang nang kada baisi dosanya. Banyak ai nang kada tarasa saban hari. Nah, lalu kita ni beribadah, ada sumbahyang. Nah, di dalam sumbahyang ini, kalau sudah kita yakin bahwa Allah Ta'ala itu mendengar, surangan kah kaitu jua? Di tangah urang banyak kah kaitu jua? Kita ni bahanu ada balain. Bila sambahyang surangan di rumah, juhur ampat rakaat haja. Kadada manyunatnya. Baya di langgar manyunat. Nah, ni ada tanda tanya ini. Ih, kanapa ni di tangah urang banyak pina balabih? Anu kam ja asa nyaman hati. Nah, ni parlu dipartanyakan. Bahanu kita ni kan bila tangah urang banyak ni, anu pina rajin. Sambahyang di rumah, uma ampat rakaat, mungkin jakanya kawa bilang mandangi sama sakali. Anu Fatihah tunggal lagi. Imbah usalli fardhu zuhri arba'a rakaatin adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Imbah Fatihah rukuk sini. Ayat kada tahu lagi. Ada jua baayat, qul huwallah wa inna a'taina. Nah, ini handapnya aja. Baya sambahyang ka langgar, pina panjang ayat. Iih. Ai, kanapa nih jadi pina panjang nih? Handak minta dangar kah? Nah, aneh. Jadi menurut di dalam ilmu tasawuf, urang nang baibadah di rumah, baya kaluar ka tangah urang banyak pina balain. Di rumah juhur ampat rakaat haja, baya ka masigit sabalum juhur dua rakaat, bahkan ampat. Imbah sambahyang juhur, ba'diyah pulang sambahyang sunatnya ampat rakaat pulang. Perlu dipertanyakan. Apa nang kita tanyakan? Jangan-jangan aku ni karena urang. Ada indikasi aja wahini, ada bibit-bibit riya di situ. Nah, bila sambahyang di rumah badua kada panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah. Baya di langgar di masigit, uma, habis doa dibaca. Perlu dipertanyakan jua ini. Apa nama andu-andu? Hah, kita kadang-kadang kada tarasa. Ada kerja asa nyaman kerja, asa sanang ja. Itu sebagian nafsu kita. Hah, kita bahanu lah. Anu di tangah urang banyak ni pina lancar. Basadakah kaitu jua, mun badadua kada hakun bari rukuk. Di tangah urang banyak, ambil, ambil, ambil aja. Baya badaduaan, manyimpan nih. Hah, kan mudik kita ni ada perubahan. Nah, ini perlu kita perbaiki. Nang supaya kita ni sama-sama saurangan kaya ini jua, tangah urang banyak kaitu jua, supaya netral. Nah, kita mana bulan ini ada kaitu ya Allah. Bila bulan puasa, baya di rumah, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma ya. Baya di langgar, Bismillahirrahmanirrahim. Wih, kada anduh lagu. Ih, kada aja nya lagu ni bagus. Bujur aja. Coba kenapa di rumah pina santai banar? Baya di langgar, uma. Ih, maka bilang nah. Maka bila di langgar ni mambaca sahajus pina kada tarasa. Di rumah dua lambar gin. Ada nang Bismillahirrahmanirrahim mamikirakan sadaqallahul azim sudah. Belum puasa. Nah, membaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pina mangantuk mata nih. Sadaqallahul azim kada taparak. Baya di langgar satangah lambar sini. Malah handak lagi mangangkat ka sebelah lagi pulang. Hah? Ada apa nih? Nah, tauhid malajari kita. Kita beribadah cukup hanya Allah nang tahu. Cukup Allah nang melihat, kada usah minta lihat lawan makhluk. Kita kadang-kadang minta lihat, bahanu kita syuting jua, bahanu bulan dia pulang lah, nah, di Facebook. Anu ja, Kawan sedang tarawih ya. Man, jadi kawannya, oh, tarawih kawannya aja. Apalagi misalnya tarawih di Mekah misalnya nih, oh, dibuat di anu nih, di medsos ngarannya. Supaya kawan tahu di bahanu, bahanu kita. Napa yo tujuannya? Bahanu kan tapi kawan dah seorang di Mekah ya. Han, jadi kita nih kadang-kadang supaya tauhid ini mendidik kita supaya bujur-bujur berpegang lawan Allah, cukup Allah Ta'ala tahu, cukup Allah Ta'ala mendengar, cukup Allah Ta'ala melihat. Kada usah urang perlu. Di antaranya maamalakan sifat sama atau pulang. Nah, kita nih hidup pina kada tapi baduit di rumah. Bapandir lawan kawan. Ya kawan aja. Hari pina bahujan. Anu lalangit kada kana. Tampirai kada kana. Duit kada tapi ada, listrik babunyi, bini sakit parut. Bakisah lawan kawan nih, kisah lagu kematian, lagu sadih aja nih. Nah, ini dilarang. Kenapa jadi dilarang? Karena kita mengadu lawan makhluk. Ya, Abah Guru Sekumpul kalau kisahnya sidin bahari di apa, dikalahi kawan, awak babintat-bintat, kada mengadu lawan kuitan banar sidin. Wah, napa kada hakun mengadu lawan makhluk latihannya. Ha, ada kita guruan dia, bah. Ih, nang kada barukun haja gin. Maka bisa banar ka warung nih, minum di warung. Bapandir lawan tukang warung. Napa mana ji tukang warung haja kita hidup nih. Napa ji tukang warung? Habis judu sarak. Tah ji tukang warung hiam nih. Habis umur mati tukang warung ai. Habis duit bahutang. Nah, napa ji tukang warung kana dusta. Nasib ini, ini artinya kita maratap lawan makhluk nih sangat tidak dianjurkan dalam agama. Ayu ja kaya apa kita. Boleh kita mengadu, boleh, cuma bangun tangah malam kah, jam 11 kah, andak sajadah, Tuhan, tulungi ulun. Lawan Tuhan aturannya nang mengadu. Lawan Tuhan nang Maha Kuasa, nang Maha Sugih, nang Maha segalanya. Di situ cucuk baucap. Mun makhluk ni baucap bisa parai, inya gin piasan jua kasihan. Sudahnya kita ni guruan dia, ai kam jamnya aku sugih, tanang aja ikam gin aja. Kam guruan dia ku kawinakan gin amun aku sugih. Sugih ja guruan dia. Bisa kada ingat lagi kam. Jangan mamikirakan mangawinakan, salah inya nang badahulu nang kawin dahulu. Hah, timbang-timbang guru adi jadi aku badahulu. Nah, pulang kaya ubah, ubah, ubah. Jadi artinya apa? Jangan berharap lawan makhluk. Jadi sifat 20 ni baamal, baibadah, bujur-bujur. Supaya apa? Supaya Allah ridha, Allah senang. Titik. Kada usah lagi urang senang kah, urang kada kah, sarah aja. Nang penting Allah ridha, Allah senang. Nah, ini kita sudah memulai parak bulan puasa sudah nah. Kena nisfu Sa'ban, han. Ibarat ai sesambahyang hajat di langgar, sesambahyang taubat, sambahyang tasbih. Tu parlu jua di langgar tu. Ya, sambahyang tasbih. Cuma sambahyang tasbih ni lumayan jua pang. Beliau ai ampat rakaat, dua rakaat tu badikir dahulu. Soalnya imbah anu tasbihnya ni nah, imbah Fatihah, ayat, tasbih 15 kali, rukuk, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, tasbih pulang 10 kali. Cuma ada nang salah paham, harau tasbih-tasbih dibacanya, kan pulang ngalihnya jujur banar. Ujar guru basarakaat itu 75 kali tasbihnya. Inya imbah baca takbir, baca iftitah atau wajah, Fatihah, ayat, hanyar tasbih. Napa ini dasar tasbih, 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 tasbih? Nah, ya kada paham nenek. Tasbih ini ya nang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, itu sembahyang tasbih. Nah, kena malam apa? Malam nisfu Sa'ban. Karena sembahyang tasbih ini dianjurkan oleh Rasulullah. Mun kada saban malam, sakali saminggu. Mun kada kawa sakali saminggu, sakali sabulan. Kada kawa sakali sabulan, sakali satahun. Malam nisfu barang menjaga. Mun kada kawa jua sakali satahun, sakali saumur hidup. Nah, artinya napa? Berarti panting banar ini. Panting. Sakali barang umpat. Ha, ini kita bahwa sampai yang apa aja tasbih, lapah aja. Ha, nang anum-anum lapah aja, nang tuha kurang labih anum ya lapah jua. Yang mairingi imam, imam lagi lapah lagi. Guru Andi ai. Maka siapa Guru Andi? Bisa Guru Andi sama jadi imam nih. Iya. Nah, jadi kita nih barang ujar guru lah, ujar guru. Ujar sidin, mun kawa malam nisfu Sa'ban tu sakali barang kita malam nisfu Sa'ban tu nang bujur-bujur samalaman sampai subuh bamalam. Sakali barang seumur hidup nang mahidupakan malam tu nah samalaman. Nah, sakali barang kita ni basambahyang tasbih, apalagi isuk puasa aja. Halo, sini bental ha, sahur kalau malandau. Nah, ayo. Jadi sakali barang mun urang-urang di Martapura tu, uma banyak amalan dia, bujur lah, kampung-kampung bakaramat di urang tu. Di langgar-langgar ni nah membaca dalail Guru Andi ai, membaca tasbih Nabi Yunus nang 2375, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, dibaca nitu. Berapa jumlahnya? 2375 kali. Berujian nih. Bolehlah 500 betahan beruku dulu, boleh. Andak kopi di higa. Ruku, maka ruku Surya nih behimat beamalan, kada kawa ruku nang 15 ribuan nih, nang 35 ribu guru nih ya. Kopi jahe ya pulang. 500 dulu, santai dulu. Boleh, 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 boleh bakaridit, urang tu bakaridit. Nah, jadi amalannya ada jadi bakaridit. Cuma harus tuntung sebelum subuh. 2375. Amun langsung imbah kita baamalan nisfu Sa'ban, sambahyang isya berjamaah, sambahyang tasbih, langsung kita gawi, insya Allah sekitar jam 2 selesai. Asa langsung, atau lagi ya nah. Ha, amun nang banu ada 200, betahan, banu ada 200, kira-kira sampai 1000 kasubuhan kada betahan. Talingkau tu kasubalah. Ha, amalan tu urang bisa digawi urang. Ada deh, dalail Guru Andi ai, hatam. Ya Allah, dalail tu kandal nah. Hatam samalaman. Ha. Ayo, ai kita ni umpatan nang sambahyang tasbih barang. Apalagi imbah sambahyang tasbih, sambahyang taubat, sambahyang hajat. Nah, apa garang kelebihan di malam nisfu Sa'ban? Oh, luar biasa. Luar biasa. Pernah Nabi Isa alaihissalam, sidin bajalan ke atas gunung. Di atas gunung tu ada batu putih. Liwar putihnya, putih. Hiran sidin, batu putih ni nang ganal ni ada di atas gunung. Dikulilingi oleh Nabi Isa. Sakalinya balah batu tu, pak, balah. Di dalam batu itu ada manusia baibadah. Dalam batu baibadah bulan ni. Ayo. Makan kada, mun kita ni kira kada usah dalam batu, dalam drum gin. 5 manit gin kuning panjanak. Kada betaha. Baibadah dalam batu. Berapa tahun jar pian ni baibadah di dalam batu? Ujarnya, aku baibadah di dalam batu ini 400 tahun lawas. Kada gagampangan 400 tahun. Uma, ujar Nabi Isa, untungnya urang ni baibadah di dalam batu. Karena dalam batu ni kada melihat karasmin apa-apa. Dasar bujur semata-mata baibadah, kada ada dosa apa-apa, dosa mata kada ada, dosa talinga kada ada, ibadah aja 400 tahun. Ujar Allah Ta'ala, wahai Isa, sembahyang urang ini umat angkau 400 tahun di dalam batu, ternyata kina ada umat Nabi Muhammad yang cuma hanya inya sembahyang dua rakaat di malam nisfu Sa'ban lebih ganal daripada 400 tahun ini. Oh, ujar Nabi Isa. Iya, nang Nabi Isa tu badua, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mun kaya ini aku jadi umat Nabi Muhammad, ujar Nabi Isa. Hei, untung kita ngini. Dua rakaat kalah nang umat Nabi Isa 400 tahun dalam batu pulang. Heh, kita dua rakaat, oh, Hah, nyaman banar sudah kita nih diberi kelebihan amal ibadah yang luar biasa supaya umat Nabi Muhammad nih masuk surga barataan. Nah, jadi malam nisfu Syaban nih maraha kita nih nang jurang balang kambingan kah, balang naga kah, balang ular kah, umpat ha. Ada salahnya. Bah jar mun umpat aku ni panyambahyang kada, biar umpat. Kalu pina nah diduakan malaikat tabuat nang di majlis ini aja, padahal saurang sambil mangantuk jua. Cuma tabuat doa, curahan rahmat tadi tabuat. Kaya kita be Guru Andi ai. Anu rumbungan Guru Andi jurang dipersilahkan masuk ke rumah sini nah, karena di sini makanannya VIP. Wah, nang mairingi Guru Andi ni sabarataan buhan Buntat haja. Ustadznya sikung, dikira urang ustadz barataan. Napa makanan sama lawan guru jua. Nah, jadi artinya urang banyak tu bagus, rahmat. Nah, jadi kita ni mudah-mudahan ai tatamu malam nisfu Sa'ban baamalan. Coba baamalan tadi, ini pang tadi. Apa nang kita amalakan kada perlu urang tahu. Jadi jangan bakisah-kisah, kalu pang imbah siang nisfu Sa'ban, tahu lah. Malam tadi tuntung lah ya. Nah, kalu usah takuni kawan, barat nih ya. Aku ikam tadi ja. Tumadaknya tuntung pang 2375. Urang batakun kada, saurang bakisah. Nah, ini luput jua ngarannya. Sudah belajar pang sifat 20, Tuhan Maha Mendengar, Tuhan Maha Mengetahui, Tuhan Maha Melihat. Kalu usah bakisah lawan makhluk, inya kada membalas jua. Baranai ja kisah mambungul. Bangun lah, anu ja baamalan tadi. Ai, oh, umpat urang ah, tuh. Nah, ada jua, wah, saurang malam nisfu Sa'ban ni bahimat. Wah, ada usaha bapadah ngitu, Mbak. Oh, umpatan tu napa kalinya? Manutupi kan ini kurang deh, wah, bakisah isuknya mandu pada parut lapar nih. Mana parut lapar? Nah, jadi kita nih paling tidak kita tahu sudah Allah Ta'ala itu Maha Mengetahui, kita jangan lagi mengadu lawan makhluk. Mudahan kawa. Kita manu kada tahan takisah-kisah lawan kawan. Kaya apa nya kawan? Kawan bisa jua mancing pina uyuh nih, apa nih? Uma sakit banar ikam wahini. Baras habis, banih habis, tajual sudah. Kapala ngalu, maka bini amuk ada di rumah, aduh pusing kapala. Aja kawan, ada itu nah 2000 rupiah. Ai baik jua barang ai 2000. Kawa tu bawa kap. Artinya tuh, nah mudah-mudahan kita kawa maamalakan hanya mengadu kepada Allah. Nah, Allah Ta'ala ini bersifat mendengar ini, sidin tahu apa nang ada di dalam hati kita. Jelas Allah Ta'ala ini mendengar nang di luar, nang dikatakan ataupun nang kada kita katakan. Jadi kalau urang makrifat lawan Allah, hatinya ini dijaga. Kada usah tapandir nang lawan urang nang kada bagus, manyangka urang kada bagus aja kada waninya. Kanapa? Ai, Tuhan mendangar janya. Modelnya lah. Bah, ini maling, saku potongan ini. Hah? Padahal dia pandir kita dalam hati nih. Jelas Tuhan mendangar, berarti kita benar urang maling. Wah, ada kisah urang wali. Seorang wali Allah Ta'ala ini duduk di pelataran masjid. Malihat urang maminta-minta. Dan urang ini pina gagah awak. Maminta-minta, maminta-minta nih. Jadi ujar nang urang wali nih, ada tagaritik di hati. Ganalnya awak maminta-minta. Ha, kada tasuara, kada basambat jua, hati jua pandir. Malam hari tamimpi ikam malakukan dusa manyambat urang. Padahal kada basuara, bohong kaya ini aja nah. Hati aja. Mun ganalnya awak ini maminta-minta jua jaka bagawi. Nah, kaya itu modelnya. Malam tamimpi ikam manyambat seseorang dan ikam harus meminta ampun lawan inya. Takajut. Urang alim ni, takajut si wali ni. Manjaga, handak minta ampun nih lawan nang maminta-minta tadi. Manjaga di pelataran jua, pelataran tadi jua. Datang. Handak minta ampun, balum basuara, ujarnya apa? Kaya apa mimpinya? Hah? Taitiran wali jua sakalinya. Ayo, kaya apa inya mimpi? Napa? Jangan dikira nang pina jaya-jaya tu, tampul tinggi ha makamnya. Makanya jar abah guru bahari sidin di Martapura, nang ai sidin jangan dikira urang nang pina kaya urang gila, nang pina itu kadang-kadang manduakan kita, manghindarkan bala bencana musibah. Wali. Kita ni mun kita marasa jadi wali badahulu pina rapi pang bagamis. Nang kaya tukang baca ni pina babulang, nang kaya padahal wala jua barangnya, wala jua. Nah, jadi kita ni itu kita membujurakan hati, bersangka baiklah. Kenapa jadi sangka baik? Kada salahnya sangka baik itu ibadah. Bujur kah kada kah? Kada apa-apa. Kaya kita rajin urang mati ya kalo, padahal nang mati ni kasihan, sakit jua barangnya. Napa jar imam? Asyhidu hadzal mayit min ahlil khair. Artinya saksiakan mayit ini baik. Padahal kasihan urang mati nyambahyang ini. Napa jar ujar di belakang? Baik ja barataan. Sangka baik tu kada badusa. Nah, ini nang kita pakai sangka baik nih. Iya, ada kita nih, baik nang apa aja. Semalam nang haram jua ongkos malam nih. Kita nih anu maingatakan nang kada bagusnya. Nah, min ahlil khair, khair aja. Ada nang di belakang cair aja. Nah, salah ada kakanakan ini, lain-lain kakanakan nih. Kakanakannya cair. Napa guru ada dibuka amplop 100, urang sugih. Ih, ada pang kisah lucu guru ini. Tahu bujur kisah ada lucu aja pang itu. Bujur jua kah? Dipaya aja. Maka guru jadi imam nah. Ini muka bebangun mayatnya. Bukahan urang di belakang. Kada sanggup. Ujar nang bebangun ini, napa pian guru kada bukah? Amplop balum nih. Oh, wah itu. Guru dia rupanya nekat jua. Amplop balum dia kada bukah dulu. Kawan di belakang kalacungan dah bukahan. Ay, coba ini kisah aja, pada kisah lucu ada pemuda dia. Artinya guru ini daripada handak berunti amplop tuh lah, hantu aja kau lewatnya. Kan guru guruan, nah kalau guru ini tuh kisahnya. Kembali kita, mudah-mudahan kita belajar tauhid ini supaya kita bujur-bujur menjaga lidah kita, jangan menghina urang. Tuhan mendangar, Pak. Jangan merendahkan urang, jangan maadu asa kiri kanan. Urang bagus, badangsanak ni ikam nyambati, ikam ni nyambati haru bakalahi. Buangi sudah. Sudah kita belajar sifat 20, karena Allah Ta'ala Maha Mendengar dan kita kada baapik sedikit. Munnya pina kada tapi panting, baranai ranai. Ya baranai ini kada ketahuan bungulnya. Bila bapandir, hal ketahuan urang bungulnya. Hah, duduk urang dia bapulang dia nang kaya kita ni napa. Kada kawa menagur urang, jangan-jangan bakaramat pulang nih. Ai, tapi nya bapandir, salah tuh bapandir, bah, ama ketahuan urang. Baranai aja. Padahal baranai itu salah satu diam itu adalah emas. Nah, mun kada tapi panting, santai aja, santai aja. Kena bulan puasa, bilanya pina lapar parut, ambil bantal, guring. Siapa tahu tamimpi makan, bangun bariga. Nah, ai, ada jua pian guring ni anu jar, bulan puasa tuh ibadah bujur ai. Jadi bulan puasa tuh pina agar baung-baung, pina bajalan, pina kada kakaruan, ambil bantal, dagui, guring, napa ngalihnya, bapahala. Hah, urang bulan puasa. Jadi bulan puasa tuh nyawa barianan guring pulang, ini lagi, ai bapahala bujur jua pang pulang, tapi nya ya Allah, cuma sambahyang pang dihatiakan. Kada mun guring ja kaya apa sambahyang, misalnya sambahyang subuh, bau guring ya kalo. Bangun parak asar. Bahkan asar sudah kan, kada zuhur tadi, ai urang guring kada kawa diapai, guring siapa tahu. Napa diguring ja kalo, ai bapahala. Hah? Jadi puasa tuh banyak bapahala guring. Guring aja bapahala. Hah? Jadi kita bulan puasa tuh pina mamok bawa guring ranai. Padahal dingin-dingin nang kaya gini nah, bah, uma nyamannya. Ih, gurun dia. Coba kita nih banulah bulan. Nah, jadi satu, amalan-amalan nang kita sudah pinandu lawan Allah, bahwa Allah Ta'ala mendengar apapun gawian kita, bahkan diri kita didengar oleh Allah. Banyaki baamal kebaikan, dan amal kebaikan kada usah kita tahukan lawan makhluk, kada usah kita batampa-tampai. Walaupun misalnya urang manguya kita, wajah paibadah situ ini baranai ja, jangan disahuti. Yang baru kita dipancing urang kita nih, bahwa ini baibadah banar kawan ja, buhali sako ja, baranai ja, jangan walaupun urang mamancing. Nah, ini urang-urang nang sudah nahap, cukup Allah Ta'ala nang manyaksiakan, wa kafa billahi syahida, cukup Allah Ta'ala nang manyaksikan segala amal kita. Jadi Allah Ta'ala ini kalau bersifat kada mendangar, akal kita kada membujurakan. Karena makhluk nang ada di alam semesta ini banyak permintaannya. Jadi mendangar Tuhan, kita ini beritaan jakanya, uma malam macam-macam dua nih. Guru dia, mun guru ini lain pang kira-kira doa. Ada nang lain banu duit, minta duit, minta awak sehat, ya kalo, minta rumah, nang kada bisi rumah. Guru Andi minta ngapa Guru Andi? Kada apa, Guru Andi berdoa, berdoa tarus kita. Boleh lah berdoa tuh, boleh. Mintai tarus Tuhan, makin suka Tuhan. Nah, jadi coba jangan handak kabul nah, pulang. Kita berdoa nih bujur-bujur kita berdoa disuruh Tuhan. Jangan kita berdoa menyuruh Tuhan. Nah, ini nih. Nih nang kita bisa menunggu-nunggu nah kayak ini. Orang berdoa memang disuruh Allah berdoa, kabul kada kabul kada ada urusannya. Nih berdoa karena disuruh Tuhan, disuruh Allah nih. Ada berdoa menyuruh Tuhan, berdoa malam ini isuk menunggu. Nah, nih nang kita nang baru berdoa ini kita ini model kayak anu, model handak minta capatakan kabulakan. Kenapa aja bertahun-tahun doaku ini kada kabul? Apakah kada bagus kah doaku? Kada. Tuhan kada mengabulakan tuh, kena mun dikabulakan Tuhan bisa kada berdoa lagi kita. Kita nih nah susah, berdoa sugih, sugihakan oleh Tuhan, kada berdoa lagi. Ngapa? Kabul sudah. Ini pikirakan handak menukar menggunakan duitnya aja lagi, kada ingatan lagi nang malam berdoa salawat 1000, takipai tasbih di mana kandaknya. Malam isuk mencari tasbihku di mana aja, BDT buhuranjang bakulak dah. Nah, apa? Kada tahatiakan. Nah, jadi kita-kita nang tuha-tuha barataan, nah mungkin ya ulun kita barataan mudah-mudahan apapun setiap hari kita bagamat basangu baulah. Kanapa jadi baulah sangu? Biar tunggal dikitan tasbih, amalan kada usah kaya orang wali nang khatam Quran, dalail, burdah, nang halus-halus sedikit kumpulakan bagamat banyak ai. Salawat saban hari, istighfar saban hari, la haula wala quwata saban hari. Itu dikukumpulakan, dikukumpulakan amalan nang pasti diterima oleh Allah. Satu, salawat. Pasti. Ha, salawat dipastiakan diterima nih. Ria apa? Kada jalan. Ayo. Urang membaca salawat ria, kada jalan rianya. Tetap diterima Tuhan. Antiknya salawat nih. Kenapa diterima oleh Allah? Karena Allah memandang Nabi Muhammad. Nah, jadi salawat itu pasti diterima oleh Allah. Itu amalan yang nyaman, mudah, dan pasti diterima. Mau sudah pasti diterima Tuhan, baik dibaca. Satu. Nang kedua, amalan yang pasti diterima oleh Allah, istighfar. Astagfirullahaladzim, atau Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, atau astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Urang nang baistighfar, urang nang mangaku salah. Hobi mangaku salah tu suka. Nah, ada kita ni bahanu kada hakun mangaku salah, padahal bukti ketahuan urang nih. Nah, nang kita ni hobi mangaku salah, lalu membaca istighfar, ujar Rasulullah, "Man lazimal istighfar." Siapa setiap hari membaca istighfar, astagfirullahaladzim kah, atau Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, atau astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat, istighfar ngarannya. Setiap hari diamalakannya, man lazimal istighfara ja'alallahu min kulli hammin farajan. Orang itu dicabut oleh Allah Ta'ala duka cita dalam hatinya. Nah, jadi amalan yang supaya jangan galau, beristighfar. Siapa madahkan? Nabi. Kada tanggung lagi nih, Nabi kita madahkan. Wa min kulli hammin farajan, wa min kulli dhiqin makhraja. Setiap kesempitan dijabari Tuhan jalan keluar. Nah, kita ni banu ada pina sumpah, bamodal habis. Ai, saraba salah. Managuk ubat kada waras, garing batungut, anak bakalahi, bini bamamai, uma asa naraka dalam rumah. Eh, kam nih. Ai, duit listrik babunyi. Ayo. Jadi masuk ke rumah ni asa kadap, iya asa sumpit. Nah, napa amalannya? Banyakilah istighfar. Insya Allah Tuhan julungi jalan keluar. Nya mun kada Tuhan jua menjulungi kada kawa jua. Mun kita haja kada kawa. Kita ni paling marama-rama lah. Kita mun nyanu kaini, nyanu kaini. Iringi haja jalannya, samandangannya bisa lain. Nah, Tuhan jua. Jadi istighfar, ja'alallahu min kulli hammin faraja, wa min kulli dhiqin makhraja. Terakhir, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kena diberi Tuhan rezeki nang kada dikira-kira. Nah, amalakan ja istighfar. Timbul pacucuan di Palangkaraya mengirimi baju lawan kiamah. Kita nak bulan puasa nih. Ih, biar kada pada bisa. Astagfirullahaladzim. Cok, kai cok, berani aja. Timbul lah kiriman dari Palangkaraya kotak. Wah, sakali dibuka tapih, kiamah, kupiah, isa tarawih paninian. Wah, la yahtasib dijulung Tuhan. Amalakan istighfar. Rasulullah nang madahkan. Nah, jadi amalannya mana diterima dan mana diberi kelebihan Tuhan. Di dunia sini sudah dijulungi Tuhan. Cuma kita mengamalkan, jangan berharap gitu. Pulang, pulang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dalam hati, ya Tuhan, ulun salah banyak lawan pian, banyak kada ingat, banyak kada maasi lawan pian. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Amalakan setiap hari minimal 70 kali. 70 kali baisukan, 70 kali puhun marian, atau imbah asar barang 70 kali. Amalakan aja. Bila inya maamalakan, ujar Rasulullah, 70 kali imbah asar, 70 tahun dosanya diampuni. Mun inya kada bisi dosa, abah mamanya diampuni. Mun abah mamanya kada bisi dosa, kaluarganya sampai jiran dan tetangganya. Wah, mantap. Sampai jiran tetangga, aku dah handak ya jiran tetangga tu diampuni, karena sangit lawan dia aku. Bah, jangan diagapi lagi itu, angkai lalu. Ih, belajarlah kita menerima, belajarlah kita mendoakan orang. Ih, kita ni bahanu lah kaingatan bahari. Ih, anu asa kuliah berdua tu nah, asa rugi parasa. Ih, soalnya itu bahari anu apa, mangaram jukung. Nah, jadi kita ni ayo belajar. Amalan kada banyak-banyak, salawat setiap hari, istighfar setiap hari. Itu pang, kena munnya ada waktu Quran kah. Kita menu Ramadan barang Quran ya Allah. Amunnya kada baca Quran, mandangarakan barang. Ini babinian nang rajin pian. Biniannya rajin baca Quran, rajin. Nah, nanti di orang-orang bahari tahu orang wahini. Ih, jangan badandan ha, nah, badandan ha. Quran kada dibaca. Mun urang bahari pian nah, sahatam ulun baca pian dikiau urang tuha. Paninian aja. Anu cuk ja. Anu bacaakan doa hatam Quran. Bahala kan? Han, urang bahari, urang tuha bahari itu bulan puasa tuh hatam sidin. Ada kok. Maka hatam ni udah kaya basalamatan jua. Mangiau, urang tuh dikiau. Diulakan sidin makan iwak. Han, baca doa, bacaakan sidin. Cuek. Sahatam sudah urang bahari. Han, berarti urang-urang bahari itu kuat baamalan. Nah, jadi kita mudahan nang kita wahini, apalagi sudah diri tuhaan jua. Awak tuha, bajalan sudah pina kada tapi nahap lagi jua. Asa parak lawan mati ni, asa parak. Sudah, tapi lagi hidup, bila ada majlis turun, mangarti kah kada kah, ayuha, upahnya banyak. Kita ni jalan selamat kada lain lagi selain daripada menuntut ilmu dan berbuat kebaikan. Jadi lagi mencari harta, aduh, selagi sudah tuha deh, uma mananjak jukung gin kita nang ditanjaknya. Percaya aja. Bakayuh tu aja banyu landes kada tapala lagi, larut. Maangkat pangayuh aja uyuh sudah. Nah, jadi kita ni mudah-mudahan ai diberikan berkah oleh Allah, dan mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah Ta'ala berkat majlis yang ala kadarnya ini. Mudah-mudahan kita semua sabarataan diberikan pahaman, diberikan pengertian oleh Allah, mengerti dengan tentang dirinya, mengerti tentang Rasulullah, mengerti tentang ibadah yang kita lakukan, yang kita lakukan hanya untuk Allah, bukan untuk siapa-siapa. Dan mudah-mudahan juga apa, orang-orang yang menyumbang di pengajian ini, mudahan inya selalu dilancarkan rezekinya, dimudah-mudahakan rezekinya, dikabulkan segala hajatnya. Kalau kena penyakit, diangkat oleh Allah Ta'ala penyakitnya, dan mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat. Pun juga kita sabarataan, mudahan abah mama kita, kulawarga kita, guru-guru kita yang sudah berpulang ke rahmatullah, mudahan sidin di alam kubur mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ila yaumil qiyamah. Dan kita apa, sabarataan kita manahlilakan jamaah kita yang meninggal kemarin. Ulun semalam tu apa, ada di Gambut ulun. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن تثيبنا على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما، وأن تتقبلها منا بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا. إذ نسألك اللهم أن تجعلها منا هدية توصل إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، زيادة بشرفه وكرمه، ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح أهل كل والصحابة والقرابة لرسول الله أجمعين، ثم ثواب مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى أرواح جمعة binti Jawiyah. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران. اللهم اجعلها فداء من النار وعتقا لها من النار وسلامة لها من النار وادخلها الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم وأنزل عليهم الرحمة والبهجة والسرور. اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعل الجنة منازلهم ومساكنهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن لهم في قبورهم مونسا وفي القيامة شفيعا وعن النيران سترا وحجابا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.